Hi guys, come with me to watch me, so you're gonna see my outfit. So, bye. No, bye. Cause I'm gonna trick my, alarm tight in my langvisi and my sokkies, it's old. Bye! Och, ik ga nog met jou naar een trek. Ik ben met jongens dat ik heb in mijn nog niet die basis. Als we met iets gaan samen daar spelen. Ja, help me jullie. En dat is allemaal. So, don't mind dusting. So don't mind the thing is. Let's go clean this thing up. Come with me to eat my food.